Mông anai Jrai New Free bơni met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Anih ta jĕ Jrai New Free mơdah kơ tơlơi ră glai, kơ tơlơi grăp mơnit mông, grăp yơh rơ̆ng blĕ brơi kơ ană ƀuôn sang kơsem dlăng, tơlơi mơdah kơ tơlơi hơdip, laih dơ̆ng bruă ngă, kơ bruă lŏn čar, laih bruă tơlơi đaŏ, laih lu bruă mơkăn kơ ta ka ƀu tŭm ƀuh ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn pui, met wa ah, kâo kăp pap mơ̆ng ih, pơiă hlơr, pơiă anai, nô lu anih, lu dleh dlan, ană ƀuôn sang ta, đa dŏ kơ tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi đom hnưh, laih đa kơ tơlơi rŭng răng, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi ƀơ̆ng huă, đa rŭng răng kơ tơlơi tơnap tap, grăp hrơi mông, yua tơlơi hơdip ƀu hmâo lŏn ngă. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih met wa ah, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ čar arăng ƀôdah pơ adih pơ anai ôh, met wa ayŏng adơi pơ Mi dih kar kaĭ, pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Anŭn mơ̆ mrô sa mơi ƀu hmâo wơr ôh lŏn čar sang anŏ ană čư̆ čan Dega tŭ ngă hlŭn kơ arăng. Yua anŭn kơ mơi tơm đung, tơm dưh nanao, brơi ană ƀuôn sang kơsem dlăng. Laih dơ̆ng brơi ană ƀuôn sang kơsem dlăng pơthâo pơñen, hmâo kơ hmâo kơ tơlơi čang rơmang, laih dơ̆ng anăm lĕ luh kơ Yuan plư, met wa ah. Anŭn tơlơi anai kơ mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui anai lu mơ̆ kơ tơlơi pơhing kơ mơi mă hăng tă ruă ruê kơ ană tring ƀuôn sang ta. Anŭn tơdah ta dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam tơ lu ayŏng adơi ta dŏ samơ̆ ƀu dưi ôh kơ tơlơi ĕp tơlơi duah tơlơi phrâo, tơlơi pơhing ƀôdah hiư̆m pă anŭn kơnơ̆ng ta pơdăp đôč. Lĕ công khai tui hăng čar arăng anŭn ƀu hmâo ôh. Yua hơget kơnuk kơna Yuan ñu ƀu brơi ôh ih hmư̆ asăp kơ tơlơi ruă ruê, ƀôdah hăng tơlơi pơhing anih čar tač rơngiao, ñu kiăng hmư̆ mơ̆ng tơlơi pơhing ñu pơdah đôč yơh. Yua hơget lĕ, ñu huĭ ih hmư̆ mơ̆ng anih tơlơi pơhing čar tač rơngiao lĕ ƀuh tơlơi soh tơ ñu. Yua anŭn kiăng dlăng kơ abih bang pơhiăp thông tin báo chí tơ ñu brơi. Bơni Đảng, bơni nhà nước, anŭn yơh ñu čang. Pơ tơdah ih dlăng tơlơi kơnuk kơna Yuan arăng mơ̆ng đài Hoa Kỳ, ƀôdah đài Jrai New Free, Dega News, lu tơlơi pơhing mơkăn dơ̆ng, hăng tơlơi hiăp Jrai, ƀôdah hiăp Đê, hiăp Yuan anŭn lĕ ñu ƀu brơi lăng ôh. Ñu kiăng dlăng mơ̆ng arăng sa đảng ñu anŭn yơh. Yua anŭn ñu kăn pơmă, hlơi dlăng tơlơi pơhing anŭn lĕ ñu lĕ ƀing soh ñu lĕ. Anŭn kơ mơi mă bruă anai lĕ yua dah tơlơi hơdip ta ră anai ta ƀu bĭt anŭn bang ôh, kơ ta bang kơ ƀing Liên Hiệp Quốc, ƀing pul mă bruă phun prong. Laih kiăng djru mă bruă kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Laih dơ̆ng hlâo arăng kiăng djru ta met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Abih bang bruă mrô sa lĕ ta khŏm nao pơgop, ta khŏm pơdah kơ bruă arăng kơtư̆ juă. Ta khŏm ur arăng čăm piêng, arăng mă lŏn ala ană čư̆ čan Dega ta pô. Yua anŭn kơ tơlơi yơh tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi pơhing lĕ kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao tơlơi yơh tơlơi, tơlơi pơdah ruă ruê kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ. Ƀing kơnuk kơna Mi lĕ ñu djru brơi kơ ta hăng tơlơi abih bang hơdră ta ƀuh. Ruă ruê anai lĕ ta ƀuh hăng tơlơi yôm phăn ană ƀuôn sang Dega sui thun laih. Anŭn arăng kơñăm mă bruă lĕ kiăng pơtlaih kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ mă mơ̆ng thun 2011, laih 2016, truh thun 2022, laih truh 23. Laih kơčưm anai lăng čih thun 2024 anai dơ̆ng. Hăng ană ƀuôn sang kơsem dlăng sa tơlơi yôm kơ ană met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Anŭn ñu lĕ anai. Ñu iâu chính phủ Mỹ, ñu iâu vận động vì người Thượng. Anŭn yơh tơlơi abih bang bruă chính phủ Mỹ tăm yơh pơiâu mơthưr ƀing kơpul mơnuih djă bruă hăng tơlơi geh găl. Kiăng djru mơtlaih kơ ană čư̆ čan ta dŏ kơ lăm tap, laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ, laih wơ̆t kơ lŏn ala. Anŭn ta pơmĭn yua hơget lĕ arăng ƀu mơdah ôh kơ tơlơi hiam klă kơ abih bang ană ƀuôn Yuan kơ ñu ngă. Rĭm arăng pơdah lĕ tơlơi soh sat Yuan čăm piêng mă lŏn ala ană čư̆ čan đôč. Yua anŭn ñu lĕ anai tổ chức nhân quyền người Thượng trong tất cả các khía cạnh hoạt động của Liên Hợp Quốc tập trung vào việc như là cải thiện cuộc sống của cho người Thượng ở Việt Nam và Hoa Kỳ. Chúng tôi cảm thấy cần phải giáo dục các nhà hoạt động định danh ở Việt Nam. Chính sách Hoa Kỳ thúc đẩy luật pháp, vận động chính sách đối ngoại và kêu gọi hỗ trợ, tiếp cận và tiếp cận giao tiếp ngoại giao quốc tế sẽ giúp ích cho người Thượng. Cam kết chúng tôi cho tôi kêu gọi hành động và nhận thức về khía cạnh về nhân quyền và tôn giáo ở Việt Nam. Người Thượng thì chúng tôi tiếp cận nhiều tơlơi abih bang bruă kơ thông tin. Tiếp cận kơ thông tin anai yơh, kơ tơlơi ñu rĭm pơpul ană ƀuôn sang Dega ta lĕ, tơlơi tơnap tap lĕ, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Tơlơi mơdah, tơlơi mơđung, tơlơi yơh tơlơi, tŭm hră mơar, arăng mă lŏn ala anai. Čăm piêng anai, mă krư̆ tơlơi đaŏ anai. Leh arăng mă krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga anai čong hma, ngă hma pơčư̆ dih, ƀôdah lŏn ala kơ hơđăp. Nao mă krư̆ arăng phak prăk. Tŭm danh sách hră mơar pơ anai mơi hmâo abih bang mĕt wa. Yua anŭn mơi hmâo mơdah hră tơlơi ruă ruê anŭn lĕ ñu hmâo hră tơ anai. Hmâo ră anai kơ mơi tui ruă ruê hmâo mă hră anŭn ƀu djơ̆ mơi răk sa ƀơi anai ôh. Mơi pơit ƀing tơpul djru bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Samơ̆ hmâo mơ̆ng ta mơ̆n. Arăng thâo phŏng mă tơlơi soh Yuan anai. Tơdah ƀu ană ƀôn sang ta mơdăp hĭ, hơget arăng ngă sat, hơget arăng čăm ƀing, hơget arăng mă krư̆ ta mơdăp hĭ abih bang arăng kăn hmâo tơlơi pơhing mơ̆n. Yua hơget lĕ ta pơhing arăng mă bruă kiaŏ tui kơ ană ƀôn sang, ƀu djơ̆ arăng mă bruă kiaŏ tui arăng hmâo tơlơi tui ôh. Yua dah abih bang tar ƀar lŏn ala mĕt wa ih ƀôn sang, arăng pơdjơ̆ hăng tơlơi phiăn luật quốc tế, Liên Hợp Quốc, anŭn kah arăng thâo. Anăm pơmĭn ôh lĕ Mi ñu hmâo tơlơi dưi. Si hơčâo Mi ñu kăn dưi ngă lĕ mơ̆n, yua arăng mă abih ñu iâu đồng minh. Yua hơget arăng pơhiăp ñu iâu Liên Hiệp Quốc anŭn, Liên Hiệp anŭn tức ta tơpar mơnuih pơƀut hĭ sa. Anŭn anai ta ƀă mơnuih pơƀut hĭ sa hmư̆ kơ tơlơi soh sat anŭn lĕ arăng lên án, lĕ ƀing soh sat, ƀing hmư̆ hiăp anŭn ƀơi boh sat Việt Nam soh hiư̆m pă ñu gum kĭ tơm. Kiăng Việt Nam ƀu dưi ngă sat mơnuih ană ƀôn sang pơphun pơlŏn. Leh dơ̆ng hăng tơlơi khả năng tơdah ñu nao hăng tơlơi kơtraŏ yua dơ̆ng, tơm boh čar mơ̆n arăng čruh ngăn, brơi ngă kơ lŏn čar anŭn, tơdah lŏn čar ƀơi prŏng. Anŭn ta pơmĭn ta ƀu thâo ôh tơlơi tŭ Liên Hợp Quốc hơget arăng pơhiăp, dah arăng ruă ruê kơ tơlơi Liên Hiệp Quốc anŭn. Liên Hiệp Quốc lĕ tŭm klum mơnuih. Yua anŭn Mi hă anai lĕ các nước thế giới anai hă anai arăng djơ̆ mă kơ luật quốc tế anŭn arăng mă bruă. Tơdah ih mă rơkiao mă bruă mơ̆ng tui ñu, 10 boh čar hŏ. Kơnơ̆ng klâo čar đôč tŭ ư kiăng blah čar Nga. Anai ñu, tơm boh čar, tơjuh boh čar ƀu tŭ ư ôh. Yua hơget, ñu huĭ soh. Tơdah ñu kiăng blah lĕ, ñu khŏm thực hiện. 10 boh čar anŭn hmâo tŭ, 10 boh čar ñu kĭ hrŏm hơbĭt. Ñu dưi ngă. Yua anŭn ñu mă bruă vì cộng đồng thế giới, lĕ yua arăng pla, yua anŭn tơlơi yua hơget Liên Quốc ñu ƀu khĭn ôh, ñu thua kơ Nga, ñu huĭ kơ Yuan, ƀu djơ̆ yua huĭ kơ Yuan ôh, arăng klah kơđi, arăng tơlơi pơsir, pơñen lăng. Mơ̆ng arăng nao hăng tơlơi đồng minh hiư̆m pă, lŏn čar ñu sĭ rai yơh. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn tơlơi tŭm klum, yơh lĕ, tơlơi ruă ruê anŭn lĕ tui mơi mơdah ră anai ih ƀuh lĕ anai. Anŭn ñu lĕ chúng tôi kêu gọi hỗ trợ tiếp cận và can thiệp ngoại giao quốc tế Việt Nam và Hoa Kỳ cam kết như yap kơ tơlơi tự do tôn giáo ở nhân quyền ở Tây Nguyên, Trung Phần. Leh dơ̆ng nhận thức về hoàn cảnh của người Thượng thì chúng tôi tiếp cận Hoa Kỳ, Liên Hiệp Quốc và đồng minh Liên Quốc thúc đẩy Việt Nam. Anŭn tơlơi ta ƀuh anai lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anŭn thúc đẩy sui leh hmâo tơm thŭn mă mơ̆ng thŭn 2011, lĕ 16, leh dơ̆ng truh thŭn 2022, thŭn 2023 anai, thŭn 2024 dơ̆ng. Pă anai 24 anai hiư̆m pă arăng pơjing. Anŭn arăng ta ƀuh pơñen thâo pơklă lĕ ñu či nao hăng tơlơi ñu yap nao tơlơi cấm vận. Nao mơ̆ng tơlơi cấm vận hiư̆m pă, ră anai ñu thâo Yuan lĕ abih bang bruă ñu thâo ñu ƀu thành công. Buộc ñu vỡ đấu đá trong nội bộ tơ ñu pô yơh. Mơ̆ng ñu đấu đá trong nội bộ kơ ñu pô hiư̆m pă ñu lui pô anai ñu mă pô dih, mă pô dih ñu lui pô dih ƀôdah ñu rŭng. Rŭng anai ană ƀôn sang ñu lĕ tơdah pô ƀai pơdơ̆ng bruă hiư̆m ñu lĕ pô anai kơ ngă soh hăng Liên Quốc, mơi hmâo soh ôh, ƀu ñu pơtuh kăp ñu ră anŭn. Hlâo dih ră anai ih ƀuh ƀă. Sơkai Võ Văn Thưởng. Hlâo dih, hlâo kơ anŭn, hlâo dih. Pô djă bruă anŭn, Nguyễn Xuân Phúc, ñu lĕ soh mơ̆n, kiăng lui mơ̆n anŭn dơ̆ng. Lĕ tiếp anŭn đĭ sơkai Phạm Minh Chính. Anŭn Phạm Minh Chính hiư̆m pă, ñu đĭ anŭn sơkai Võ Văn Thưởng anŭn dơ̆ng, lĕ soh yơh. Lĕ hlâo dih sơkai Lưu Bình Nhưỡng. Ih ƀuh mơ̆n. Yua chỉ trích đảng kơ ñu pô, ñu ƀu kiăng đảng cộng sản, ñu ƀu kiăng bất cứ pô hlơi chỉ trích tơ ñu. Ñu khŏm lui yơh. Hlâo dih ka hmâo 2 thŭn, ha wăn thŭn dih ñu, trong vòng 2 thŭn ñu pơtlưh mơ̆ng trong nội bộ đảng kơ ñu dua čô. Tlâo čô hăng Nguyễn Phúc. Anŭn ñu lĕ sơkai Lưu Bình Nhưỡng anŭn lĕ yua dah tham nhũng tham ô mơ̆n, tơlơi sun ngăn ană ƀôn sang ih ƀuh mơ̆n. Sơkai anai dơ̆ng, phrâo anai dơ̆ng lĕ sơkai Võ Văn Thưởng, lăm lơ 21. Ƀuh blan 3, thŭn 2024 anai ñu tlu lui yơh. Ăt tơ sun ngăn mơ̆n. Yua hơget? Ñu thâo sơkai Võ Văn Thưởng anŭn lĕ ngă bruă lĕ ƀu djơ̆ mŭt hăng đảng kơ ñu pô ôh. Sơkai Lưu Bình Nhưỡng anŭn lĕ hiăp tơpă đơi yua kăn brơi mŭt lĕ mơ̆n, ih ƀuh mơ̆n. Ñu trục xuất yơh. Trong nội bộ ñu pô trong đấu đá với nhau anai. Anŭn anai Jrai New Free mơčih tơlơi yet leh mĕt wa ih ƀôn sang, ta kơsem lăng tơlơi pơhing phrâo, arăng hmâo pơdơi hrơi mông ôh, tŭ mă bruă kơ ta ră anai jai abih bang bruă ta khŏm thâo pơdah, khŏm ruă ruê, tăm pơkah pul dih, anăm hmư̆ kơ pul anai ôh, abih bang ta, nao ta jing mơnuih Đêga. Ta ƀu djơ̆ mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng dih, mơ̆ng anai ôh. Rŏh ta hơčâo Yuan đôč. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi yơh pă ruă ruai mĕt wa ƀôn sang brơi ta thâo pơñen kơ ta pô hlơi. Lĕ bruă hơget ta đuaĭ. Hiư̆m pă ta kiăng ngă. Hiư̆m pă ta hmâo tơlơi gum gôp. Yua hơget arăng ƀu hmư̆ pơhiăp ta. Yua anŭn tơlơi hơdip lŏn ala anŭn. Ƀu djơ̆ arăng dlăng ta hiam rơkơi. Ƀôdah arăng dlăng ih mdrŏng, ƀôdah arăng dlăng ih rơkơi ôh. Yua dah ană ƀôn sang hơnai quốc tế lĕ arăng mă bruă arăng dlăng tơ ih ngă dih. Anŭn ih čŏk hia tơ ur arăng mă lŏn ala dih anŭn arăng ngă. Arăng ƀu dlăng rơkơi khă rơkơi ta mơ̆ ñu ƀu thâo dlăng kơ ană ƀôn sang ôh, ƀu pơdah ôh tơlơi soh Yuan anŭn, arăng ƀu thâo phat kơđi ôh. Anŭn mĕt wa. Ră anai lu ayŏng adơi ta thâo bruă. Samơ̆ ƀu kiăng pơdah yua hơget lah huĭ. Mă huĭ anai yơh djai wơ̆t ta mơ̆, ta huĭ. Ƀu thâo ôh ta, hlơi ta jing. Anŭn yơh, kơnơ̆ng huĭ kơ djai, djai hơbơi. Anŭn Jrai New Free bơni mi pơpang mĕt wa, ih ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah, mơ̆ng mơnit mông, ƀem đung dơ̆ng, tơlơi yit lĕ anai mĕt wa. Hŏk mơak ih sem dlăng, pơpang, bơni pơpang ih.